kita ke mana? Ke Pondok Halimun. Ke Cibeureum. Cibeureum. Kita ke Curug Cibeureum, guys. Kita istirahat dulu sebentar. Kita lanjutkan. Bye. Bye. Belum di aksen. Om Prabu. Itu namanya Om Prabu. Sampai ya? Jalan ke Jonggol gini. Wah, sama. Hai guys, kita sudah sampai air terjun Cibeureum. Sebentar lagi aja. Sebentar lagi belum nyampe. Belum nyampe. Dikit turunan air terjun. Iya, Guys, ikutin. ikutin saya ya. Awas istirahat. Salah nanjak, bentar lagi sampai Curug. Iya. Ada air bocor.
Oh, licin. Alhamdulillah. Sekarang sampai guys. Iya. Hmm. Lihat guys. Nih, selamat datang di objek wisata alam. Curug Cibeureum. Oke. Gak ada orang. Oh, ada. Ada tuh. Mana orangnya? Alhamdulillah. Cilok, mah itu. Ayo dong. Topnya ada. Guys, udah nyampe Kita sudah Curug. sampai di wisata alam nih. Nih, Di bawah ada tukang apa guys? nih, terlepas. Tada, ini adalah air terjun. Tapi kalau harus hati-hati ya, karena itu tuh tinggi. Hah? Hai guys. Di ini ada cilok guys. Emang cilok stasiun di sini guys. Cibeureum. Kita udah sampai di Curug. Lihat di sana air terjunnya. Keren banget. Kita bawa kompor sama apa itu namanya? Teko buat bikin mie. Tapi ingat ya, nggak boleh buang sampah sembarangan guys. Sampahnya harus tetap dikumpulin untuk dibawa pulang lagi, dibuang di tong sampah di rumah. Oke? Wih. Ini mie soto. Ini nyoba ya. Ya. Jangan lupa guys, ini jangan Ya. lupa iklan-iklan. Mantep ya? Ya. Cuacanya gimana nih? Dingin, makan kopinya. Ini makan hangat. Badan jadi hangat. Badan kita jadi hangat ya. Makan dulu guys. Makan dulu Wih, guys. mantap, mantap. Jalan mana? Dan suram aja. Cepatat. Iya, Kita ketemu nanti kalau udah nyampe di jalan pintu keluar. Bye.
sampai di mana